Naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokerero ya Baibuli. Mantumurele ondeze TV to sabo kwa berwa asengencho yokuburukana kwa mariogi kolene tuko ria Ijumaa chitariki nemerongo evere na isatu amatukuningana te komnyoka kegima ukwani bene obegoswa ime jomoroberio wensa kya turoyomo turababere tobe tokoba ribwa elimo ase umoroberio oyo amashabiki icho kuruase county ya Kisii, county ya Nyamira, county ya Migori, county ya Homa Bay. Mwenzi na bere nkubari nibene ase umoroberio wensa kya mashabiki tukuru sense meria ya Nakuru astobwate Kerandi Dennis taisi ya misi mwenzi so ime jomoroberio wensa kya tukwamboika ase county ya Nairobi ntobwate Victor Omondo Mihienda boigo na so ime moroberio wensa kya ase boigo tumobwate nereri tunda green cross chinse mochiria cha Karen so mwenzi ime jomoroberio wensa kya mashabiki tukuru sense cha ngumbo akorawa nerishabikirito enamba mo nere director Kennedy Gisemba kurwa asumu chiri Minnesota so mwenzi ime jomoroberio wensa kya tokwambuka goika ase emochie olia o Dallas Texas ntobwate Alvis Ombote wotwakilisha kurwa ase chinsemo echo mwenzi so ime jomoroberio wensa kya tokwambuka goika asumu chiri Canada ntobwate Shem Keburi na ye voigoswa ime jomoroberio wensa kya tukuwa manyinga imatenga vange baino nigomokoba mukurwa emirimo chinga kichiabo no askone toikoba tiga isiko ndunde ntangani ntobwate ase tokoba no tokumurikira ayabete gakwene kigwa lichuko ligoro imense yaicho ya Kenya entunda yakabere tomurikira amagazeti nakulende entunda atizo tabatogosanga nabageni baito ase mambia bono turabe togosanga nomugeni kurwa ase ensemeria bose market ya Kisii Mart irabe kumurikira anemono na ki uchumi yeito buna ense egendrete abega utobeka boronge binto kie bibwendrete koronge wa neserekali na buna omo Kenya njera kie ye orabe komenyanga nonyanga ama obugima abwabeire bogo konga kwegura malio ya abeire gagoswa ime bosegaswa ase embemanyanga omoroberio wensa kya obeire gogo chaka ritane ngoro kwa Job Maangi bakakwana kinga chibichechi bogo na malio giabera wekera asenchera yobo ikiranu nere Abigail Nyanchama Nigeria no manchio murigereria niga nkoro kwa Kerubo Frida tokwira libagalia bene gukwarigania somorobeli wensa kia bono mambia no gwasemeria kwa itunga kwa beire gokoboka buyana ndeno gendete kwerobelia asogo chaka litkolia go boka turanga abantu babere batatu babagosoa asomorobeli wensa kia bono mambia ene kianga nkomanyole nga kia bayiri bago babogete na kia basani bago babogete mambia ya bono iganga kia babisaba babogete
ati stogo kwali bagalia bene gukwana na intwe ye maseyemo wetera ase mitandao eli ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Igumanchu muligerelia litukoria rero ne litukoria ejuma nimetenga sorogongo rwa gusiri litukoria ejuma ne litukoribwa tamangana mange ngonyorore nga chinga chinyinge na libabwa tali bagali ya bene asoko baenia abamwabo igo manchu muligeria gwetera umuroberi bwensaki abono mambya nigo togotomengora ite ya bene ase chinga chirichisireti abamwabo tiganya saba gakobali berera chinga kechiga cyobokendu abagakobagata abagakobalemia ase encho yogo siria oyumino igo mwanchu muri elia somorobelio igabwensa keri tukoria Friday antoshko batoko yikeria ebikorwa anene bibiko ene kigwa asensemeri ya matanga kondo mwanchu muri elia yango turasoma ekibungo kelitko ekibungo kelitko bunage koletwa sole nomorobelio wensakia ekebungo keri tukoni goge kurokura sigitabu kia mangana yebiro elitangani awasoma kwaye inye orochirirwaye irwa 10 kebungo nigo keko tutebyanga Yabes akarangiria Nyasaye bwa Abaisraeli akabora onye ayendiria kwarenge gonsesenia na endogari yobumenyo bwane na endoko boko kwao kobe amona inche na onde ende korwa ase obororo tibo baisa gonkora bube Nyasaye akamwanchira ayaganitie ekyo nekebungo kelituko nakialetirwa sore nomurobelio bwensakia Hakuna kugosoma gwaito kwelitko lialero mwanchu moligerelia ekereke bungo kegoto manyanga ki Yobesh alenge komorangeli Nyasaye elindabe ga komosesenia ndatengo segete emambe ya bono iga omwanchu moligerelia nerebuya kwabagokwebwa tukagochia asobosibwa Nyasaye asekere keregento kelia ogokora kereke bungo kyatotebinga Nyasaye nigabete ga korangelia gose Yobesh nigabete ga korangelia Nyasaye bwa Abaisraeli abe gako mosesenia na endabe gako galeya obomenyo bwaya abe gako murusia korwa ase okoboko kukubi igo mwanchu moligerelia nga nerebuya kwa bagukorangeli Nyasaye mambi yabone gasikira lingana lilio gukora abe gagukora na endeke bungo nigo gyabereke ko totebenga Nyasaye nigabwe abwatega kumwanchira nabo igo akabaga komoa alia aganete igekero bwateti chinchira cya Nyasaye kero bwateti amachika Nyasaye nabe gakugwanchira no nyore ekibali obosibwa Nyasaye nabe gakoikerania amaganio ago eyo ekyosinike kebungo keli tukolia lero ekero kegotosegeta imambia yabono. Good morning Job. Good morning Frida. Kibwa kire. Chembia bokiete. Bamanya kurwa sensemo yao. Ensemo ya nembia bokiete. Ere buja kigima. Tudare juma ni gotonde to mama gomba itogochia sebali babere bakonyorwa abamwabo buna omugeni tugwit kolia goro Kevin Ntabo nitotuma engora itogochia se enka eri ase abaga konyorwa na mamu mwabo. Ase kunitota banganya sae tigabe akobalemia akobagata ni matali erebie kama shabiki to Ndizi TV onsi atatengerete ase imambi ya abono onye mwabere mukunyorwa na bamino ngotoko batumira engora yetu no tebe ya site gabe gakobagata wikera naso muyegori bwa matanga teba nimbwata maiga kurwa Ndizi TV nimbwate engora ya ne kurwa Ndizi TV kolende nchira kibarabe bago sanganite mambi ya abono na bigotuma engora ya bocha asetore so asensemeri mitandao sensema ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv obeko kwa na mwananywe. Ere guja kigimana mbaito SMS 0792192834 sanga naintwe ase enjira ya bene ase imambi ya abono.
Kolende nga umangana kyate ko kyasa matanga Frida. Aha, ebikorwa mbiroro bigokorekana asensemeri ya matanga. Kwanyoranga amate yabereke gusiria oyo mwabo. Baenekya nga maybe onye no muntu konyore miaka yae yarachire oikire gutimuka ate banga yae miaka yabereka komenya subo ikobwense ni miaka emenge kegima. Tigatonyenye no ene ng'ombe igagositigatoро sindagera asabageni bali bakorware. Baene kinga nkoragera bale no nabanyakinyoro abaene kinga nkoragera bale ekyagera nga bakoenda matanga batwale kinga kichia bene mbanya gochaka nga obe enchara ya tulire kwamanya konyoro omonto oikira sa matanga orageire buya osoira sikibanda lirio morandi atenenire korandia omonto chaka gosoka tararubesa ya rungori oyo no monto chobekerwe nyamichire sani esuguma obokuma wasoma chere otitoire igari asa ikaranse kebanda ebirogo biri ebikondishire ero manya kubwata otengera riri morandi akorandia naribona imukiri agapochi kae osegotiaye agoso tari koruno na masikani gochia so morandi araganya no morandi otenenire bosiko bwato karingana arategerera mpaka koigu morandi akobwata likonda ngaye baba korati nanda arasaba omondo manya kuomi omotupa ebikora bunebyo na bitoko kikelima mbya bonera ebikoro bitali ebyo kobo kikigima loko nyoranga ayekero bwacha matanga bwacha nebirenge bingao onga wachororekane andi naranga mbali bwata chimbwa cyobocha babocha chinsa bosenchiri chemu lyabantu batonyire kuda mbanye tikobarerisi omechwetire mutu yabantu arorokane ngana ikera na matanga naende buna chinsa buna rulero ngolio chibichuko tariko kanya kwanza rongoli erwego because omorandi ngonyorore most of the times omorandi akora arandi rongoli amanya korwego lire igure ngo morandi oteneniriga obwato kebirundo ochibichuko nga Fredo ora kwani aba ora make sure ngokwani ryaba iri babenkere okwani oyo sireire igotaje tikubarerisi abantu ngabache korokana oli acha korora laki abantu mbalinga kwanza baikira nasi amatanga agali kumulira nyagusira amacha kubolinga aki okoranga nyagusira tabwate bwamate buya nabantu ngaki abantu batacha bangiga osega konyora abantu abakai ndochira kini oyo ne bangete abuna bwa abantu bakwerenta chinseji koro onda utakache lili abantu baikaransire kiregenda abantu bano ba settle down nali akowe bono ngaki abantu bachagali asa matangali tali banta babuka tubwata bana siasa Frida ndutinga abana siasa bange koranga mbali gocha kubarezi bagocha korrekana bagote baguri lichinga kichiri umurandi atende bamanya gosoa ono bara etabanda mbaka sisanduki bara turubani bono murobeli oli kerwe kira sanduki eliba bara morokia maskani nyabutari bube nende umurandi ura no abantu bacha kuchengira umuntu nga aye bakwa chinko bikigima neli ngala nyasali yale kukwanwa yarate nena imagine ndo chenga ini ngana yogo ichani kigima ase kolende togosabanga abana sisa na watu wara maskani kolende chinkani sanchire nganje asinge chikani sechi ayibuno mwana siasa osokero murandi asoire toko yuba kokwa by the way kindi matinga ngechikani tachinde mwa yani musika boli asinge mwana sisa na bagocha murandi alate korandi otebanga nintate kumyoka asige asigete na imagine nebanga nechibe chimura umuntu uri mutate orochinga mbuya alafu maite lirio maita gosoka tali gosokere buyeka goika abantu kurwa sike banda gali barasoka nere ngomora itutigere kende tosere kiango igobona maito musangerekano yo ora turubaniri gwa senchire ya mugosa senchirende igona nino abana siasa kero mugocha asa matanga make sure onye mutete gochango cha more mapema maybe ekero abantu liri bagochaka umurube lyo moye guri bagali no mapema mogende mutiga abantu bagendete n'ibintu byabo
ande ingana wigo yaberige goichani kigima nane mono ekero omonto abeire gagusira abantu rero nukinga mbabwati maskani ekero omonto olinya gusira lyabekera se kindu mwakire kibicha mwachagene nga rest in peace mitandao. By the way, yeah. Yale sanduki kwa mwana kwa manyago post. Na ndo tuisa kukubwati buya by the way ekere nyagusire kera arenge moyo. Ituko ndiri kwa ireteri bagali yago lyo kumwake ebicha na komo post ndo moro kyo bwanchani. Bona liri asirire bona lyo tete kwa rakiensinga gaki na atwalire bona maisugusu bona nyarebe ntu anchaine yani na atwalire ai abantu by the way naba sensiense baikira sibagwa selfie kali nkendu baka kibichanya ne sanduki eri nyagusira naje na RIP asikuli nikoranga nebikoro biguchani kigima asingencho noena ase mitandao gale kero waso gari tulikuba ninga maitembaro konyoranga timaitinga kina tebra kino konyoranga omoyo kulenza omoke watomoyo moke konyoranga bono libiko igore Facebook gakomya mondo bekinya gusira gusira injira yokora moro kiamas kani nekerale moyo iya baila mondo kale moyo muchengere mondo kale moyo tobe tokotebanga nalichinga kichia bene chiokone kinga kwa beire gogo atinere injira jabene yokubanga naye kwa beire gogo moremia bede nkonyorole ngano gosekera umuntu gose agetwe maybe agetwe mioro maybe bago bya mutarerete bikamokenya kenya komya konyara umuntu naroro no gwaka kibicha kiri obeka noina senseme yemitandao ona ayo kare gweto mete buna squeeze abantu abangi banarite kisimi no ndiri bakuragira konyaranga yaya konya go scroll Facebook ai kwamenya kumira na nebiche yu endagire yago isanira gabo ekine chimbwa chitari chindonge madingo tebinga asenga ki ijabono igotole ase ekegolikere okay ense motomete bose ense yabono yabere ensinga omuntu alenga nkulimerale wakibicho mutige kubicho posting how he drowned montare ase aliase bagwa kopali use swimming pool kabisa montago okureranga nkonye kuri nembale bakumwaka ibicha kuna kulimira imagine epigipigi yatumira omuntu mono omuntu lika mogo konya abantu bali bose ajali yabireko base mate likalekera ajali yabirasi ni abantu balotemanga bose sikatira konya abantu aba kurende kwanyoranga bono either mukuba ibera usenichi bicha mukubaka engana yuko ichanike ima teribu biwaka chibicha lakini onye ko mwana bana boto wanje lakini abuno mumenyi gwense merite mangenjera mukokonya abantu bayikinya gitari igo emitano ya tokonyire kuri makongwande bade bintu byogo itani okonyaranga maybe accident yabera segeteri kaino mogo shugulika gose morange no na ambulance ekonya abantu bali ino no muri gali mo goteka video amutaite mo babanta batangani go post gali mo trend egento kyogo itani akegima fuere matinga ngwa kinete chinga kichiri kwa ekonyoranga omuntu yo mu bwate egali ekinyure ekegima kabisa osebinyo bibere omuntu yo mu bwate osikire egali eri muntu karwarire hero urwaka rwesiminga nyanumba cyoto minyakire nali yanchigali cyalenge cy ambulance kabisa nali chigali cyale cyingonga yani konyora chipara cyalenge chimpera kinigali ejo konyora osino mwalimu oso musikali ubwatega akamoto kaka akuna ngana karaka kamunyo kinyange cyale urendera abantu batwarire kigali kinyinge kinene rukinga amatukabona abantu niko babere kigali njiro taline frida hotel menere kigali njiro taline arabanda bwa sebinyo abantu bali batali kulini gali kwira na konyoranga gotara go ruamba kisi tubwati fe tago tenera ko hata maftali golia maftali yakonyira ligolia maftali yakonyira kero monta komento yo mwigo chibe mafta mango tume wait ya ile no bokitu ati no bochai tari bogite abade bakobwa gabisa ko soye gali eri labora murutegete afirisi kero ne gali eri aho ya bando maro tali ni gali Afrika bando mare
barotari nche nabongo barine eh amaete ebintu ebi goikomanya ebintu ebi nyasaye okorwa naende nyasaye okoira igo twara oboremu oyo tete gokora ekiagokora tigakore n'omuntu oyo bero gagokwana bobeke nyoro nga chigari echinga nga nelon Frido nga egari kwaro telon nga toka gabantu mbakachibwate ya chino basunyo gete mbali kolikende ebintu ebi nebiense ngoetabire kero bigweta tiga bietera amago kago nebe loni nona agenda imukiere loni oyegore yago because obete bintu ebi essence yo otai sacrifice it by the way onyaye go isanike tuno bugima bwago isanika onyaye kora se comfort zone isanikaga nga taragacha lintagacha ari go ikano tingwa getega ari go rugo rudaka ibolete umuntu buno nani ni gari boli taragacha turaba sangwetera turaba kono olimba de oko mosoki ayoko moye lift ando muboli mpaka nga ingo goiki nonyole kwenda kuchimashinani ime moiki asoke ngoki abantu batanta kerete ama agotakera by the way ekeroko when you are winning to expect abantu bonsi bagokerenga bono kwabwire no mpaka no nabasani bari bago bara anye naye ningore egari bone ga job tari basani bonsi baragokerenga rero Frido gorire ga ngabona akonya gotwerera na oranyore nga no mubaba zi mugorete naye mutwara gogorire kwani iko nini tari bonsi ebintu byanengi byo cyane nye kanse okorango soire insoki Lamborghini achanga wala yokoranga aso Illuminati nabotwara go mwana oyo ekenyoro bona gechake kokokwana hizo ni vitu ndogo ndogo nizize kupe pressure by the way menye ubugima bwago bunebwenerete unachinza chirororo tiga kago kiyomuntu Asikuno mwanchi mwende tigenda usanga 90 mtandao wa Facebook Ndizi TV News digital YouTube Ndizi TV News mtandao www.ndizitv.net inamba ito SMS 0792192834 ase imambia wono sangana intwe ase inchira yabene tumama gombao na boigo karwe birengeri byao ikoro yebintu bitari gokogo kya anene mono ase emiyega area yama tanga kurinde unabotambe ni go boigo tokoba tokumulekera amangana amajyabetega kwenekiwa ase yamate yomugaka Samson okato kurase kinyoro keirani irianyi imewodi yaboge kambirero ere maega yokwibiro chibesa konyora bayirwe buna obokonyi gwakanera omwana obo ore university omusacha Sterieta James Mukaya oyugwebetega kwiruka buna omugabana we omokonyi omuliki womo gabana county ya Kisimbarati niga atamete ekiribu isano nemo amonesimi yomo sacha oyo nigo babolirie serikali ne n'abasamaria abayako yekonya amate eyo roboti Robert Rogo aliganirwa n'umusakito mangana majya dipona asanya bonongo korga kesome ya unga kiyarenge gose ngakigose yarenge mone no uri urga kyotare kontrolera mabira ga kyabo bisa kyaba kubuga Kisimbarati na bata Kisimbarati motomete gocha ga kimutare kontrolera mabira ga kyanto dikibagende oyino rumuchakano bwekerero kya mayanda kurwase amate yo mugaka Samson Jojo gato uyu gutuka imeye kenyoro kya iranyesi ewodi yabogeka bibunge ya kitutu ja Chesao nigo bagenderete gwetera amakongu bune amate hasogosomia abana babo abana bane nabakiniri natemire ko basoma somiga baika form 4 ifisi yambura bairananka oyo nero temete saidi twa digiri kerenjera paka wikire university mwaka na royo ari ngumutangani lakini naende ga uretu amate mutakoleti ekiagera ngantoko
bono ngokora kesome ya ngakiyarenge gose ngakigose yarenge mone none uri urga kyotare kontrolera mabira gakya bobisa gakya bakubu gakisimbarati na bata batansimbarati motomete gocha gakimutare kontrolera mabira gakya ntodi kibagende uyu no rumuchakano bwekerero kia mayanda kurwase amate yo mugaka Samson Jojo Gato uyu gutuka imeye kenyoro kia iria nyisi ewodi ya bogeka ibunge ya kitutu ja Chesao nigo bagendete gwetera amakongu bune amate hasogosomia abana babo abana bane na nabakiniri natemire kubasoma somiga baika form 4 ifisi yambura baira nanka uyu nero temete saidi twa digiri kerenjera paka wikire university umwaka na royo ari ngumutangani lakini naende ga uretwa mate mutakoleti ekiagera nganto ko leti school fees bona liaira netenka getogendete kunya gweta kirase chi office mbali ntoikonyora bokonyi kamobeka kadino obonto na bwate no na kamori konyora na gurire nkaoni pi agasoma bake efisi yo moiso mfata Orioki Steven Orioki nero nkorirete ngama yako ego result slip umwana agakora biya gukumya kanduzia mariga akanyora ebwate 81 points nonya nabo esabali je amatejega kuibero chibesa cyo wakanira omwana obole university school fees nige gochaka maiga yetaro uchasenkeywe no musacha jomo okweruka James Mukaya woigo orumuliki bomugabana bwe county ya Kisii Paul Simba Arati bono kingendete kunya gusaba basani n'abayiri nanyorete ngwakirwe simi no muntu igoro ogochanga igarura office ya governor atumiru gocha egera tokonya twakorya magoso kubika ringaneria seredi naria chete paka nkaga iga okongereza ngaya gatumiru na governor arorenga kitokonyara gokonya akamanya kumboli chibese mbwate nire ngati cash egere bachiki komenterani bagende bandikire cheki omwana achigokonyeka mpaka visi ni rent ebesa yalinga nyumba shilingi 6,000 tukarusi tukamwa tukagenda nere pake town akankialie parish agante itiganguye ndokera iga tuminyo ko office no mbona nyuri nari agende takagendera ni miss elinjera kogenda konyoronte ibye simi yana ya research nkonye simi ya ombe kera ini egere kinkori gukuru office na atoka mbabora nganga inasira gochi nkarusikira ini cyane nkamwa simi wono gabona cyete paka ne simi ne kibesa shilingi 6,300 twari gocha gutumika munefe nari gocha gutumika munefe yakoirana wona bantu getende restaurant ya town ngachandika musani najite konyona ero ngete fe nkairanira gocha nyakwa ense munaywe enkuona yatumike twenigo yaringe ngororo na yokwena na ogosemerio konene uchiase amate yeiga iyo mugaka jo wante ya magani ulio gocha mugakondo wante magani ulio gocha uchire karibu bana magani bona kinata bigurende ne bwabisi agabana toko mukwani na masikanire ndega kyatokonye toko swa nyumba kakyo gotene no gotata bitura saba tugasaba akina naro che saitani na maisabiro tugasaba aligirete musaraba kabisa agatosororera bye tukarabo konyi no buri gaiga tugaikaransa bano mugaka ko mwere so mugano gocha nero gototebyo yo buna chandike paka buna ari bye chibese china chiegerera nchiri chiaje chiragenda linde lyonsi tigatorikira cheki ali kibako mugaka ngo muri kare nanya kwa buso bisi mali echi county mali egero nyore bese no ene nyumba gwakanira ali bako mwana enyumba nigo bono baruro kuburia guchese serikali amo n'abasamaria bali no moyo bugwancha banyare kwinyora enkejega asogosiro mwanobo asamasomo lyanyare gwikirania endoto yaje y'obunyagitari igorende amangana tweteire na makong ka kiongendere to chandiko mwana igaga ni kweruta roche koba ngabona ekera gutigere skuru njera ngakia koba konyororo lirenga nero ri gocha kobeta ya yenka twatwarire birengereri mama mwabwe igaga ni gweita akinkonyo yobwate koigwerio geri nkonya gaki lyogwacha kwande gaki usipati kumanya songo swera gaki ukwenyora kora sayi gaki Ginko ripoteria Ndizi TV kuri kenyoro keria nyisi ke gotoke wodi ya bogeka mijebunge ya kitutu cha Chesao tilitalia nengoro kwa Dipon Hasanya
Kubororo bokongo sana ekero kwarigereria nga eya mategose enka ebwato oburemerwa andi omuntu manya gutumika libagerio kuba urakani bokariaga ke kabu ababwate negekoro kyogoichana kurinde turi no gasemeria nga omusamari moyana bakagwesokia na boigo kwenekia nga ngosirare enke yo kondo mwanchu omurigereria tutrapito ko gasemi mambia bonoiga chikon men chabere chinyinge abantu mbabwenete babe maiso onyo muntu gotebiri nga orure abisi ya governor tigaorokie ako idea ya gusegento ke korokia nga ere ngokorari gasi asobisi ya governor nege koro tukugikiria ase chinguru chine nekegima nege koro getali ekero muntu agoikirana ase enka etali kwenyara ubaga kubura kirie gekebabwata lingana abantu babwate kulinde Frida tengo tebinga abaibyaba nemekora tebwati mabera babwati mabera abantu aba nigo bakurunde bwenzi bicha benyo yani batwalire etamageterene nekegima nigo tebinga umwanchi muri Undizi TV tiatobe maiso asengenjo abantu bunaba talinga nase nababoka nase simi nabogwakirwe simi yotebigunga emirimo nero uno mworoke wakorete fonfo uso wakuri university emirimo nera ya tokira segete watebigunga gento karabono tumachiri bubere tokoroseri amasakarao tokoroseri amasakarao keto tokoroseri amasakarao kurwabo litukulia mandi ulipoti gasi Frida buno tumachi besti ino ro mwali ogo oko obana no kwana nabantu bunaba bunacho musanyo noyomo niga kere twesimi atebunga emere monera atakira ego asumucho bosongo atenga wona takora tina tumachiri bu ibere ose atakira tumachiri bu sato atumachiri bu chisato senge njure ko nekinga bamorose iri enamba enambelia yabakoli emere mose service number atema tingo nyara go ikiranie chio irenga tingo nyara ikiranie irenga tingo ikanyara ikiranie bosoro ngana tuma ibere ayatuma ibere tokomentereri bwae bicho wakanu ayo musharo mutanga ni njoko akera batumira abatebinga naende tuma 500 to asinge njobono wese ndi ikiranie chibese chwateba bono ngento koranga nkeringa tutumire 500 to process chibese chwira ni wasinge wase ndi ikiranie chibese twabotebete ndo freedom ate kero wate bu mate igo una role ngomweli asike tobe maiso muntu tago sababesa muntu tago sababesa asengenjo yokwandikira tate wakonya onyo ngaki mugaba narasa bechiri isano nemo ngachi commenterani sha como debi ngachi kwari commenterani orachi akanamente ani uno rusiri na leo commentera lakini kulinde abantu bunabekera bagocha none simi nabo wakire simi ngumuzigo otomiro Frida by the bantaba toko badauti no ni daikeya estari the way they express themselves akitoko badauti ono koraga ometekero rumo chando igoro ostotebenga job wakorire school watama kirisko gaiga ega sikwariri gwetanire chiobisi bakabono wakuro moyo all of a sudden no manya konyoranga ngwa kirule simi bono gotanga Mungu amejibu maombi orocho Mungu anori mpaka bagasoa nyumba bagasaba akabaebere yani tabaete ngakichogo dauti nanaki monto ine konmane bakamuige nanga ki yayo monto ya maina korire ki utumiro igo abantu bari desperate maybe ebintu mbiro rogwetere kegera ngatwara kurwa somugano yo omwana oyo igamba kegayikera atete kwerusyo bomoya igo bona abayiboli baekera barocho mungwano li barochinga ki yaya tinjira chegokera asikolende abantu abatayenda kumanyumureli Undizi TV kurwa sensa kintu yunga ko ibeirwe roba ikire no yase WhatsApp niko bakubugata balige bichiyo muntu manyete baba kubeke bicheri abegete asika kichiyabona gase profile picture ekara babina kubeke bicheri bacha ko texting hello balige mbageli tali yae bako ngaina ngatuma chibesa kero batumire chibesa onza bawo kobora naki umesikia hii promotion ya UNICEF UTV ko bago tebingo nyetora igo ko bakani tora igo bago te link nere gabu kiliki na hivyo ndivyo maisha yako imeanza na shida igo
mwanchu mweli ndiziteta tobe maiso na kwene kinga nturiko chikungainwa ase amatakare gosyo. Okay, mwanchu mulire atogendete kumulikira yagendete kwene kigwa sorgongo rwagusi niga bamenye korwa ase kinyoro kyeire nyiki kegotoka ase wodi ya Bugika babete bagwesokia bene na bayigo gukorokorobekana ase babete bagusimeka amatoke ase para kubwatikana no gotarosigwa buyagwe para ya nyakoe umugumo iye kogenda gwikalia mbanoti kokwana nigo babete bakomochia omo MC gwe wodi ya Bugika Richmond Manani ase okubatiga magega chinga kimerobiri ya magendra gendete kwene kiumulikito Josephat Amisi na betega kwira chinga kichae na gotwariganiria orobotioro. Abangina abagaka abasai amuna bana niko banyara ko bagwesokia sobonge ikirenga ekenene no kwemurunganiria abaraya banyate ko bakubachora asobochore bonene banyate ko bogweta batanya ko bagoikirana asensemeyo nagoikirania chira cha magendro asegeka kimya ketatu yenyere ko bagegweta magoso abunge ngokora muri bintu bikorekana twachire koganya kurwe counting aki amangana aji akwane tungokorekana ari no ele mondi yo yanya gokorekana ntena na korora umurai no yo mogo ite kenyoreke kiane amatabe imetamenyete ndenge twaro ino ne kema ne sinini macha goche abangena nabagaka no abana be school bari chikando ono muchando ore bunguye kerero ukora muri gataseni Kyandeze TV niga bamenya abanyara ko bakwemurunganiria ibarembe kuronya ko umugumo na yonyarira ko bage ko ba obokonwo bonene anene chinga kicho basombi na boigo ubontorire bwabo bwakiralitiko nde abarwaire ntubwate bakwana nyagitari bakonya kobunda kabakonya komenta tigabone kare twakwereiru aba muraba sae bachandekire mono igo bako buguri chisanduki bamanya gutamboka asaya akimbire ronde chigari go chigo kwa mansa chichiro tware ko gende chiasi nyeto nyore bitoki tokonyera barwaire esukuru maja igoire biasa tware okora biatenenire goetere bare ya irianyi no monta ka ko konkiga ndubese so kumweti tima tumo bata maoni ayo ndo ko buguri ne chibunia mondo ko gonki mondo ko ruaraga ndogote asto kumweti wana tuko tonganya kuruga makoro sinjire tumaye gocha abamenyi abo boigo nigo banyarire ko baba kugikeria baraya bwase banyare ko bakubatiga magega asemeroberio ya magendro engana bono bagendete ko bagoichanira kwa nini ntu tokonurukira wakati okoba bari bande bakubabeka bosi bamenyete buna bakuba direct bakanukibese every month maro ako akibese every month abantu wento meta abantu bakubakane mesara kila every month Richmond chibe sango so kiore chipara ngai chikwanda chienda kuchi chipara chinda kwa rosiri jengo etana ngorande chikagwa ngo etana chikagwa na etanya sai na etagwapi igoro asiti kwa wara ukorte baka sei nai chinga ki echecho nigo babolire omwe musebwe godi ya Bugika Richmond Manani kubwaterana amono mo chumbe Anthony Kibagendi banyare ko bakobekemero bile meikiranu liobwaga chibwe bale yobo nyare ko bogo chaka asubwango asebo igo bago sereire utachikoba kira chikura onye bono bago ikirania eira yokoreosia ebale yo omoisimiwa Richmond omoisimiwa Kibagendi kakitororera mabera irianyi ntunto bwatikende toragotebi otogotanya sago kune elinde elioiche otokonye ga irianyi ndeka mekeriga abagambi ba minto Mr. Kibagendi Mr. Richmond egento mudate mukora giyoka inyora irianyi nk'abantu maro obono bosoku mwaretire mo basokoche nane round yeno muchiko kwana nga mutagete chikura cheno cyari gucyakira rero iga abamenyi aboni ko batigere no gosemelinga baraya bumbanyara ko bakuigwe birero byabo na wesokia elio gukora omochando weterase obrosia bwebareyo kuripoteri gataseni Kyandeze TV kurwe wodi ya Bugika kutoka ime constituency ya Kitutu Chache South County ya Kisii literana Josephat Amisi Wanchumuliria Ndizi TV unamenyi bensemeyo babeire bakurwa ebirero byabo anono
ase baganetie ogo agachirwa chipara kwigurenga banyore chinga kichinko asobo sombi gwabo ande na bakumitinga abasuba musubati ogogonki nabega gwikano ina senya gitari inkiro kwanera mono igoro jibirero yamenyaba gentonda benko boli moraikorwa sensemelia neno mo MCA temo kigitambo kiraino kinga epare yo yaberege korosiwa ekiagera no metege gasoro ngorwa usekere pare tali ingia na inde emochani mbuletwe gwete kangori gwete kase chipare icho igo machani nganto bwato murwaire atobwate emergency yo murwaire omuriro ina barabeka gusiria obugima bwaye igo mbiya mono guchesa bamenyi bali babiri bagweso ke nabo igokorwa ikerero kiabo ane no gasemele gwetonga omo MCA Richmond Manani na chiko mukige tambukiro na kwani kengo berega korosi pale yo ere buja kimalinde abamenyi bense meyo banyore obukorere obya kolende asense mwende nigo umusacha oyomo asirita Morris korwa sekenyoro kya motentera B ime ward ya bugusero are nomo ichano maiga yenyumba yaye gosambo butuko bukubukali tukole igoro nabanto batamanyiri nigo batebekananga nigo akondisetie ase ayukolende tali momenyi bwensemo eyo askolende nigo yabere gekwene kiunga engusano yabere egati yomo menyo yuboso umugori bwensemo eyo nabanyene bomoje oyo orobotro beterukwanenwa no Musa Keicho bwamangana amajia Mildred Mumanyi ebikore by'obusalia nigo bigenderete kororekana komentekana imeye county ya Kisii nase ekenyoro kya mutuntira imeye matieko ebunge ya Kitutu Chache South nigo amateyemo yabukane gekore kyogoichania ase nyumba ya sambwa na abantu batamanyiri goika ebintu byarengeo ko yapi jobona yegibono mambi mungina gara sogatiri mukoja de kwigole biasara byale ukale korelio giri woka kubolingi kiaba matari kundiga kwa njema iganare ngo kunagere onde njugo chora mangana berango jugo janga jori nyombe yetere akatubona giye nyomba ni sitima yali bugete weta ko mutu aje kwigole nyomba twanyoranga yale ko mutu atigwa to juweta maiga twanyomurango maigo otago iro tigire kwase waso nyomba twanyomurro ko kete nyombe yetere ninga twikire kabire twara yale nteiki abe na kitoko rati aturiyo mugambi twali bote mugambi twajire muso twali kiro bina otatanya kulika kulingana ngatoro kabire nonkuru igore ni geto maikoranga kitoko nyoro zaidi kuruoro pindana obiyete nyomba bietu keikire chibano nya nyomba bana bako likirende keyete nyomba gai na tutirete kwa kabire. Sasa sisi ni wale walinzi tunayesunguka ile boma. Tulifikia wakati wa saa 5 tukatoka kuja kufanya patrol. Kaa hapa tukakaa muda wa masaa mawili. Tukatoka saa 7 na dakika 43 hivi. Tukapandisha mahali boma tunayokaa. Kufika asubuhi ndio tunakuja kusikia ripoti ya kwamba lile nyumba mlikuwa mahali mlikuwa mmefanya patrol limeungua, lakini hatujui moto iliingia saa ngapi. Shindwa hii area iko namna gani? Hata sisi tumekuwa na uoga, tuna hofu kwa sababu hapa sio nyumbani. Na kiresi mirero mambia, ense ya moya mambia. Hata bigunga nyumba semenya de room. Igero molero. Wano lenda wanaminya kagocha, kero na ikaga igana ene kia maenenga. Nyombe ina bibwate tumuliro ebintu byane na babisarigete nyomba miroro biyete mbiroro bibwate obomwamu asengenje ye smoke yaru from the next room ige ebintu byonse pinyomba na babisarigete ande kero kuruma yago koligereri na bakoranga abantu nabo babuna dirisha yabunu kurumaega echume grill ekiabuna egera basoime baigoro morangu bameyakora obusalio obu Kolengana na Maurice muko oyo ebintu byae bya nigo ainekebuna enyombe yo nigere yo moirio ye na konye ngusana nero igoro yendemero jabone nara irendo jenge bituko byara bero mujyo igoro yebitina babwate igoro yende kondo yabako na kubuna goja rakini njendo itaine nonde bwense dukanje ni gotana sabete nyomba ngambe kagasara nyo korro yende ligera usuti umuntu kwanya na gebiriti kwagoro no mwane kara ogusaba kwabo nigo korego cha ase serikali kunengia engane yo asoboime ilio bali abakorete egekore kyo kubikwa byara na kuimukaliwa egetambukiro bona ichengo boli ngalende ntari mamenyiga igo amenyete ga gatari seite kare korwa alibo ba smart kirende kyaba na inje balo sali bintu byana next room ikiagara timbu ati wa matena ga gondo mumenya singenje gas bono naliko kanianga
serikali erigie abantu bakoreta amabaya babe brought to book agara justice ekeraniwe asa abantu bonse se family na inde tari buya gosali ibintu byo manyana na ba mangana roro atari maya kirendo yo gukora indu nyinde kabire bono ndini gigotura abwadi uranya orega no gutuka kwa indu ngabire dega serikali ne bwete ngangira na rego tutenga kitugantoko ngolipata lya egetaseni kya Ndizi TV elitaliane Mildred Momanye korwa kyogo ichania kigima kero konyoranga umuntu agusambirwa enyumba yaye kero kurigeria ngachinga kechigo obugima bugendete gokonga konyoranga no ne bintu biri byo kuagacha maguri aberi kagokina igonga etokoboria abamenye bensemeyo onye babwate kungusana na konde gwensi telibya kwimukiye getambukira nabo gusambira umuntu enyumba nere buya baba bakuriya bagaka osabagambi baba bagotware gikaro kyabene okwana nabo gosonsora imichando babwate nabo igokwana kinga nkuriye bare cinchira chire chindonke cyoko banga nukugayana amangana wetera se bikore byo konyoranga umuntu agoyito umuntu sambirwe nyumba badonyoranga nibikoro byo wichani kinga mate abantu bari cinchira cingiye kigosonsora amangana ari no tenga frida obore motalingana yogokwa nabo moyo so tomato of life and death umuntu kabire okuniriyo borimo cinga kinchiro koranga onye watambuke bitambuke byonsi yagusinyire bintu asinze monchira amangana ndo utiranya sai na ndiko bote bangati antu aro gosemelinga ebintu mbibe bijya ucyase amatuko alebosyo onye no mumuronye abayibuli bangira ogwatera obolimo utari omwali obugima bwa to banga bono nga bono njina lidepi ya nabo okoromo ya abakona kinga na kwabiro konyorera enibo igo nere bujya abantu bari gicinjira cindonge nane ndote banga endimiro ono nero amanganozi okay nere bujya abantu baba bagwikaransa nabo igo gukwanerana matende miraso rwongorwa gusiya berige koleto mochando sana konyaranga abantu bagwitana televiya ke ikolende nga endemiro bali balinge kuruma igagabo mbali gwitana ngencha abantu bagwitana igotigo molembo bekogotuka gaya na mangana asinchira iyo boronge kondo mwanchu muri yego kiragabo noto gwikira omweli bwo kumurikira entunda entangani asomoro buli bwensakia nigo turabetogosoa asinsemo ya kabere ya studio to sio mechiduka ke igoto koirana ntobeto kumurikira magazeti yeli tukuliarera keronda bengo baita gwetire gazeti ya Daily Nation njebona gutambe igazeti ya The Standard tubasa gusuka tubasa konyigera Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi Ubuna butambe kuruwa muchubo songo edukaneye muyuka ekoni ibintu by'ugutumika nyumba by'ukoni asiduka ukwagacira iby'ubulimi n'ibindi binge imena isiko yorogonkorwa gusi Owuru Superstores Limited buna bono koni abarinchira ya wholesale bune sukari omuchere amaguta y'ikinyini ecumbi amabere chidaipa esabuni n'ibindi binge koni abari iki cyuma cy'ukwagacira amabati emisumari chisimiti chirangi chisengenge chiwilbaro n'ibindi binge nigo bagukubugurira umusigo ekero kwagurire goikabuo asegeka gikinse 24 beka eoda yao ku Rwanda nsiyasure ensiweta usobatarire imeyo mu cyubusungo asamagacho AJM Towers Building angena Credit Bank gose Uhuru Complex Building angena Safaricom Customer Care Kisi usuba kirisimi asikinambechi Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Somo Kenya Uhuru Superstores yonyolevi Kisii Impact Institute of Science and Technology ni chuo ambacho kimeidhinishwa na Wizara ya Elimu kupeana kozi mbalimbali. Katika sehemu ya kuwezesha vijana wanatoa kozi kama vile hairdressing and beauty therapy, electrical installation, plumbing and pipe fitting, motor vehicle mechanics, fashion and design na kozi nyinginezo.
Pia wanatoa mafunzo ya wanahabari kama vile journalism and mass communication, video shooting and video production, audio production na zinginezo. Wanazo kozi ambazo zinatahiniwa na Kenya National Examination Council NEC na ni kama zifuatazo: Secretarial Studies, Information Communication Technology, Social Work and Community Development miongoni mwa nyinginezo. Pia wanazo kozi zinazochukua muda mfupi kama Computer Packages, Cake Making, Music Production na zingine. Wako na intake kwa kila mwezi. Wanapatikana mjini Kisii katika jengo la Twin Towers ghorofa ya kwanza. Unaweza wasiliana nao kwa kuwapigia simu kwa nambari 0705773142 au 0784663693. Pia unaweza wapata katika mitandao ya kijamii Facebook au Twitter, Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ni chuo ambacho kinakudhamini. Welcome to Kisii Impact Institute of Science and Technology. ayumuremyi giata kurwaro gonkorwo gusihi nikisemo chiyetanaine wono na nkakiende yonsi tarira eduka ya Enokem Agrovet Limited nikinsagia chaye bwenyorera mariogo yugusiarire ebimeri mugondo amoyo chimbusuro endagira yetugo embego yetugo amariogo yugo itekenyambi mugondo chi supplement chetugo ebichuchu byogotuga na yanda mange na obare imiyumu chobusongo ansamangacho Akenyoro Farmers Cooperative Plaza Angena Market Plaza Oro Sagironde Nigorule opposite Shell Petrol Station formerly Falcon Petrol Station Naboigo Oro Sagironde Nigorule nsemo ya Jogo Angene skuru yobroso ya Jogo Primary Naboigo Okoba Kirisimi Ilikoma Nyamange Enokem Agrovet Limited Growing healthier future one harvest at a time. Supermarket ya Kisii Mart bono nigo bachakiro murubiryo bwoko ni ebintu ki wholesale buna maguta yugo karangira chinyeni obosye bwokuruga chi diapers ne chi tissue chi sabuni body oils ebinywegwa esukari ebikoroto n'ebintu binde binge naboigo ngoni abalichianga chinyange chi bag chi carpet ebitanda emeito ne chi pillowcase chimesa n'ebirugo office furniture ebintu byogutumeka jikoni buna cookers, table burners, toaster ovens na microwaves, chi dispenser, cordless kettle, washing machines n'ebintu binde binge no bali miyo muchukisi opposite Kwanza Place ebare kogenda daraja mbili Kisii Mart Supermarket, the only man saver in town. No mwana w'icyanga cya mitumba kirajya abana amuna bantabanere na nigo tagitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabari ntambe asago kireteire gisiri na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St Jude na ende RBN Family Bank. Mama Tefi ntubwate ebintu mbalimbali bya mitumba buna bono chianga chi abana ntubwate chi household ntubwate chi wood ntubwate chi jacket ntubwate towels. We have all types of products chi mitumba baka ntubwate bikoroto bone gantu introduce ti bikoroto na some slippers crocs igo toko barangeri munyara ko mogoja sama Mama Tefi Mitumba munyara ko mokwenyorera emisigo ya Canada grade 1 karo wachire Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntowanetia baligereri bali siko bali batete gochaka biashara bachicha se Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga nakiba wanete bachaka biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 se Mama Tefi Mitumba kwanyorere karo batokere number 1 elindo nyare ko bagokwenda na karo kinyare ko bagego gokonya atarere imiyumu cy'umusongo ase nyumbiri ya Imperial eyo jirigeraneti amune nyumba ya St Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimina kubeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells ayudo bag maber at a low price bada wewe welcome.
uchakia gose kugenderea obonchore bwa mitumba inchumwa Mama Tefi Mitumba Bells. Kisii Family Medical Center ni nyagatari yekerero iyo kurobo koreri au iryo koenekeria afyenkia ngoroba robo koreri buno koringorwa maiso na koena nebirore korigereria maino obokoreri bwe laboratory mbabwate duka ya mariogo boigongo korabare physiotherapy ngwanchira bare insurance chikobwatia NHIF Minute Liaison Group Madson Group KCB area ya Cooperative Bank Teacher Service Commission CIC Insurance, National Police Wose Prison, GA Insurance, Resolution Insurance, MTBA, Trident Insurance, na Boygo Star Discovery Insurance. Nigo bago toka samaga cha New Sansoram barabara nesteje nene ye Kigali egoroba entangani. Asamanke bakire simi weterase namba 0758770764. Kisii Family Medical Center, your health, our responsibility. Welcome to Luther Park International School. We have started. Luther Park International School ni skuru yechinse chamaiko iyo yachagetikwe ne University ya Cambridge asere gwetanya chinse emiyemo na 50 nemo amasomo aye nigakotiri umwana na komwali bagali igiyeli ukwirwanira asiti sector ao imeyense niko babwate birasiye uchakira kirija year 1 weka year 4 asibabwate bintu byokosomera bisaine unabono chikompyuta echo chikuru masomo yekerero na mwigo mbabwate laboratory yekerero yani science laboratory niko babwate biruko byo kwikaransa bisaine bya baroki waba year 2 weka year 4 mbabwate bintu byokobugyo muziki unabono guitar, drum sets, keyboard, egatiye binde nikubabwate asaga ya asabana bakoragirira nabwo nabarimu umwana wo soma seskuru ye natwarubuya wikwibwatanya asichigosoli unabono skating wako pali wako mupira bw'amaguru wika karate mbabwate stadium mwenene asabana bakogosoli chigosoli naboigo usire byago byabana ari nayo umwana gunigare bwatanya munebirabo unabono kiriya drama na music kiriya debate club journalism scouts egatiye binde nigo baguchaka kwariganya abana guchakira emyaka ibere amariganyo yani admission nigo egenderete nigo bagutuka asebara ya Kisii Kisumu Migori Junction hamwe n'inyagitari ya Busungo wigo nabo kubonyera gwitras kinamba cyabo inoti 32 cyanda eyemo 32 inye cyanda inye isaranemo wose inoti 32 inye ibere isaranemo eyemo ibere isaranemo. At Luther Park International School, we don't just have teachers but facilitators of education who are highly competent and very qualified. Enyagetari ya Ram Hospital Kisii nigekorwa bokoreri bwobo bwenya ase ebirengo byegoro obokoreri bakorwa ngamona in and outpatient MCH clinic gose maternity na bagokora consultation ultrasound CT scan x-ray dialysis occupational therapy na physiotherapy kobwenya bare omuchando bwa maino bwa maiso na boigo amangana yebirore okubarwa goke no kubarwa okonene boigomba bwate eduka ya mariogo ngurwa bare obokoreri bwa ambulance chinsa emeronke birenanye ngwanchira bare insurance chikobwatia NHIF AON Minute Liaison APA Madson Britam Trident na boigo area ya AAR naboko batarera asenyagatari abo ya Ram angene kigambiro ya Kisii gose nabo wake simi wetrase namba 0725150744. Ram Hospital Kisii, health first and health always. We love, rocky,
esukuru y'okwegeria oburundia bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao y'oburundia bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV oburundia bwa chimatatu cha 14 seater D2 PSV oburundia bwa bus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bali no barema bwigomba bwate short courses cya BCD na B executive obuye bw'ukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chingakire cyonsi urataka rituko nigo bagosomya umwaka mugima aborokia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurira y'ubusera bw'Uburundi bw'i Kigali gya NTSA buyo nkwigirure aseze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugusi asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kiogi Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasi gya form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Mwanche murigereria tiganko arigani asentonda ya kabere ime umurubiri wensaki abono mambe asentonde yega to kumurikira magazeti eri tukolierera yakironda bengo murikira egazeti ya Daily Nation tigancha kere page ntangani yakirondo che umurikiwe gazeti amurikire tem igoro ye kampuni yemo yabetege koegwa etenda yechiringe bilioni yemo ase ogo supply edible oil gwetera email ekerondo cyo muri kibe gazete yo amurikete ngam ase kampuni yo gose omo director we kampuni yo wadhiri kinyanchui abeteka gwikira na abo sibwe senate ya buli tukoligora na bego ko ni kyanga abeteka go apply asokova a supplier ya edible oil asekurenda abeteka konyore notification eyo etaga netiere goso kyanonye ne proof yoko ni kyanga nabeka go supply ebintebyo page ya kane na baye ya gatano ni mulikirite ngane yo asobweme Waiga se page yo ntangani umwanchi umurigereria ne mulikirite nga kibono abanyanyimbo babeire bakwenyora ase akongu anene kubwatikana no gutama kwa basibwe 13 kurwa ase chereri ya gigire Waiga ase page yo mwanchi umurigereria ne mulikirete nga nakibono aborki wababeire bakuboligwa kwenekya ngwelike bale asomorobilia olioship chiskuru chitaraba chiko igorwa abo litko lya Jumatatu Waiga se page yentangani umwanchi umurigereria ne mulikirete nga kibono murai wense aberiga kwenyora libagalia bena asogosoro gongorwa Nyanza nabaigo kubwatirana nababwatani bazimio la umoja ayamagega iyo wosoya egatia babwatani asensemo ye serikali asekorende murai wense airoberete gukora etaro ya bene ase orogongorwa Nyanza anena sensemeri ya Migori Homa Bay Siaya na boigo Kisumu gochakari tukoria Jumatano wiki egocha anigo baroberete gochigokora gose kuigora chi project na boigo kubariganinka aba waziri abaya ababago chorwa ase serikali ya Kenya Kwanza anene omwaziri asensemeri keganchagie serikali John Badi na boigo asensemeri ya Opio Wendani oyote nenete amangana energy and petroleum Womanchi murigereria antobedo kumurikera engane yo asoboime ase page ya gatano nalimo Boskabo siyogoika ase page ne ya kabere ne murikerete
nga kibono chiskuru achi abachigokora chigosori gosamamirani ya matera nabayigo chigosori cyo kwiga kiromo nchumurige lyoroche nga chibicha chirembeo gabo ne skuru ya Shadla Kimalel Mixed Day Secondary School ekirababwate cultural dance aseri tkorigoro nabayigo sensemeri ya borkyo batatu bamurikira sensemeri Immaculate Atino Isaac Onyango nabayigo Elizabeth Wayua korwa ase skuru ya Shadra Kimalel Mixed Day Secondary School nabayigo borkyo bamurikire gali nabaisike korwa ase skuru ya baisike ya Moi Nairobi ekarbale koire korovasi yabo asensemeri ya Kenya Drama and Film Festival ase skuru ya baiseke ya Kangaru chitariki 17 mutinyi okane manchu murigere ne murikiritenga hani go chigosori chuko ya nabayiga mamirani ya matera East African music arabeka gokorekana ase nsemeri ya Uganda baganyererete koyenekia nga kichikorofas nabayiga nsemeri ya creative dance chigokorekana anene korwa ase skuru ya Shadra Kimalel Mixed Secondary School anene ase bakoerera nga ki abasubati bakobagana enibo ekeroba banyomire n'umugaka oyo moyo gumanchumurigeli inaraganyirire anene asensemeri ya music festivals nabayigo drama for East Africa hoskabo siogo ika ase page ne ya gatatu ne murikerete ogo ichania se aba muraba mwabo babere babolete kero muri kibe gazeti ya murikerete nga nigo babete bagosira bose babete bakoyibwa asenjera yobututukano amurabo aserita Jamil Longton abayigo Aslam Longton nigo tebekana nga nigo babete bagotwara Hengwana aso mutandao X anene aso gukwanira ngayense ya gosamangana lingitense ya Kenya asikorende gotebekana nga nigo Mr. Jamil Longton Hashim nabayigo ensemeri ya Bob Michemi Njagi nabayigo Gideon Muli babete bagukwanira igoro yo mutandao wese babete bagukwana ensemeri yo mutandao X nabayigo kuri kali uko Eliulia baganeti ko bali baga gose baganeti ko wali baga asoko kora okorobekana ritkoria Jumanne naboigo Alamisi wiki yiga asekorende kolengana neli uko babete bagutika nigo yaberige kwanekiwa nga magagayo gukora igikarikyo nigo babete bagusira sego ikera bono iga bataraba bakumanya ose abanyene bakumanya nga ngayi abamurabo bari kolendo nanyana bonigo umurikibe gazeti ya muriketenga umurai wense na bete kagweso kenabego gukwana nga abductions nchira abachiko korekana sense ya Kenya asikorende chinguma kigendete kwanekiwa nga nigo abanyanyimbo bachite bakaira abamurabo babere nonyana bo nigo bamurikerete umurundi boda boda oyomo oyore kirolio betega koenekia betega kororanga ki egati egosoyo mobwa bamurabo nakia betega koyubwa gwetera esubaru ase abantu babeta bagwesokia babwate chibunduki nabo igo komoira oskabasio goika ase page ne ya kane naboge ya gatano mwanchu murigereria ne murekerete igoroye kampuni yemo ngakibona yabetege koegwa etenda yogo supply edible oil magega yokonyora notification ase email yabo bwase batabete bagwa apply naboigo abatabete bagweswanania na mangana yoko enekianga ngo supply bari gose abu muchaka no konyara mbara bago supply commodity yo asekorende bakaba bakoenyorera obobwe nigo kampuni yo gose abatanenelibe kampuni yo babeta bagwikira nabo sibwe senate abori tukore igoro asbabete bago kwanera ngakibabete bakoenyorera etende yasaba abaseneta babete bako igwa engana yogo chanya nga nigo babete bakonyore notification kora sensemeri ya Kenya National Trade Corporation KNTC ne baba koene kianga
ngo supply bare edible oil. Ase page ya gatano mwancho murigeria ne muregerete nga tibacheti ko bakoborigwa prove ende yonsi go certification ende yonsi ase ogokora obonchireri obo agoskabase wikase page ne ya gatano nalimo mwancho murigeria ne muregerete na ki omuraiwense Dr. William Ruto agendete koira emeri sensemeri ya siasa anene ekere ya berege ko ene kigwangani go agenderete uya kirikuko ase ogosoa asensemeri ya Nyanza ekere ya berege ko ene kigwangani go abeteka gochora egati ya bawaziri korasoma mu Azimio la Umoja boba soete ase serikali ya Kenya Kwanza nonyana boni go muri kibigazeti yo ane kiri okweroberia kwa Ruto asogokora etara ya bene asensemeri ya Migori Homa Bay Siaya Kisumu litkoria Jumatano wiki egocha nigo boigo bariganitie asogokora umuyiga buko bariganinga abawaziri babere yore umuwaziri w'ikiganja ya serikali John Badi na boigo umuwaziri wa Energy and Petroleum Opiyo Uwendanyi nigo muri kibigazeti ya muri ketenga nigo maraiwense asobo choli babete bagokorekana asomwa kabwechiri bubere 2022 asorogongo rwa Nyanza nigabete kagokorie bobe asekolende abono igagendete kweroberia na kohene kyanga oberi gakoira emeli anyana boni go aberi gakorokana komoko boko muraibekia magya ODM Raila Odinga asogo chukuronere kiroko kyobonya kirogo asechinse chobomo wa Afrika hoskabasio mancho marigereria koika page ane ya gatano na kabere ne mulikireta mangana lengete siasa ase omuraibekia magyana Kenya Martha Karua abereka gutuguterare chingumangani ko babwato ubwoba ngaliyo giria bondiri go chikoigwe kana magega yo muraibekia magya ODM Raila Odinga agosoa asensemeri ya serikali okwa na chinga kyali go kwana kora sensemeri yo mucho Nairobi nigabetega kwanikyanga nigo barabo bataba bakogenda mamincha nokugania kwa bakenya na ndego ikabatene bokongo bagendera komochia serikali ya Kenya Kwanza elinde kwene kyanga ango ikiraniere obokoreri na boigo amaganio y'abakenya baga sensemende nigo Martha Karua aberega kumuganiria mayara Raila Odinga asogo chikurwanira ekirogo kyobonyekerogo ase chinse chichobomo bwa Afrika mancho marigeria wekase page ne ya gatano na gatatu ne morekerete ogwa kwa isiko kwa mugavana we county ya Meru Kawira Mwangaza asekorinde mwakili ya berega kwene kitene ninga nigo Mwangaza arabe kagotigara ko be governor oikeki na kyaye kyabereke gotegererwa ayangu bwatikana nuko chika kwa bete gukurugwa kurasike gambere gwetera muna chibi na Bahati Mwamuye oyobetega ko likali uko gochia asem omwana galiwe senate ko ene kyanga talikobeka oseli baga libo governor ndirigo tigara igo oikababere bagotenenia gose bagotegerera ekina kyaye sepeje ya gatano na gatatu mwanchi muligeria boigo ne mulikirete ngakibono abantu babiri bagwesokya nene gotenenia ogochoro kwaye oyo kabeire omugabana we county ya Mombasa Hassan Joho mega yogochorwa gosoa ase serikali ya Kenya Kwanza anyana bo nigo babiri bakwene kyanga nigo sensemeri gosase wizare yabetega koegwa yogotenenera igoro yoboyi okoya amadini na semeri ya blue economy nigo abwenete gokorerwa oboringoria korwa sensemeri yekyombe yekorwa ni obukurumi EACC na boigo korwa sensemeri ya commission akora sensemeri ya university kubwatikana nechisemi chiaye omanchi muligereria hayo naro aire obolito ase egazeti ya Daily Nation otaka kwemanya mange nabo gwesokya bene nabo igo kwigurira egazeti yo elindo beko gwesomya amange kubwatekana nga nebitango bitanyalikana nga gutangika ni gotabe togo soma egazeti ya The Standard ase lituko lyalero ni gutugusaba okwaberwa kono mwanchu moneze TV ore gazeti eri mwanchete linde obego gwesemya na kwemanya ase ogwagare
Omanche Marieli ya gwikira gabu nigo turabitogosoa asensemo ya kabere ye studio tukwirana nigo ndave nkubatiga samago kae job ekero barabe bagosanga no mugeni bwiri tukoria rero batumenye ngaye uchumi ya Kenya yabereke gwikira asigo tubasa guska tubasa konyegera kuranande asika geteri getambe asiturabe tukumurikira asobwagare anemono kubwatekananga no mugiro bakigorikirikia genzi no boigo ase ensi cyakento betokoranga amunjulio asoborai oborai bubu waziri ngayega ensi ya Kenya eroji ase ensemeria ya uchumi turabutosanga nere Mr. Bernard Asanyo oyo kumurikira abakoreri anemono ase supermarket area ya Kisimat nabe kumurikira na gukwanira asubagare anemono unabanda tegwikirania abakoreri bwabo tubasa rusuka tubasa kunyegera. Okay, umwanchi Marieli nabe kago tumanyanga back to school buna yaikire chi offer sinjire chibabwate waitana rodi nga supermarket chinyinge chibwate chi offer bonoiga bokonyora ngari igoriri rangi ya gure gwese gukugore rangi yemo ngo iguri chikaramu abali bakugora mafuta ngentongero recommendero igoro igebi negatiye bintu bire job arabega kumurikira emambe yabona igagwetera supervisor kura senseme ya Kisimat atomanyinga kyo bakoreri bwabo bole mbinto kibiri byabere bikogwa amagori mbinto kibiri byabere bikomenta amagori gomwanchi umurigereria wekera gabo yatosa senseme ya kabere ya studio bakoira namba bagosanga amange. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Amariogo yemete nigabeireri chibwase amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari Super Medical Center egotoka somo chiobosongo nigotokwegokeria kuruobo wenya wetrasa marioga yokurwase chinse chesko kurwaria tora amarwaire buna ulcers cancer asthma na yanda manke ayokoringori wa net machine chaito ngoro cross mora daktari kwa company ya Super Medical Center egotoka somo chiobosongo igangorwa ritora amarwaire amange ande karabu ajine ndobwate chi machine chigo kumureka chiaro rangi kerobobe chigo kumureka umubero umugima gwansero umutu mbaka inse na ichigo toteingi kerebo bya marwaire kyobwate twamanya kwa mariogo mwana abandi machine yengo murekera yarora metando kyabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no mochio keroka neba ngirigori cia mariogo itona bakugwikera neba Mombasa onya koro ekara wakire simi na bukurwari ikaso mochio bosongo ase stage echigari otwakire simi ase chinamba chiko bwatia 0737746368 gose 0712526764 n'abantu abange bayeteire ga nande bagwenire igoto twara bwoba bonde bwase kara bwakire use kwaranyura mariogo munali anyagitari kwangire koigubiya morwaire munali ale chronic nkonyarwari tole Kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujia bintu byose biriyo gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate chitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuricheze cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paint no chire mbabwate chipboard buna gypsum boards MDF boards na chip boards ebinto au byokora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire
Boiga na Bokugura Chikatin Road, Hood Screws, Chigulu Chonsi, Door Locks, Chipipe Wrench Spanners, Screwdrivers, Banyore, Old Sansura Building, Angena Kisi Main Bus Stage, Gusua Kisimi, Asenamba, Enotisano Nebre, Eye Mokianda, Inyeisano, Enotinye, Inyeisano Nemo, Osmo Traders Limited, Customer Satisfaction Guaranteed. Kanisa la New Life Pentecostal Church Kemera linakualika katika mkesha wa ibada na sifa, yaani worship experience, utakaofanyika Ijumaa tarehe 23 kuanzia saa 4 usiku hadi asubuhi. Hata wachungaji wanakuja kwa sababu ya kusherehekea praise and worship experience. Siku hii itakuwa ni usiku ya Zaburi 95 kifungu cha kwanza. Njooni tumwimbie Mwenyezi Mungu, tumshangilie mwamba wa wokovu wetu. Kumbuka, ibada hii ya sifa itakujia moja kwa moja kupitia televisheni ya Ndizi TV. Ndizi TV itakuwa mahali hapa. Ndizi TV na Masaya iga. Tutakuwa na mkesha pamoja. Ntobe nugo tsangirikana se twins. Kwa hivyo tunaomba Mungu awe pamoja nasi. Ase igo tuwasabi nomone nabe na mone. Kwa wale ambao wameahidi watakuja. Ase balibonsi balire irangango tabale. Tuwe pamoja. Yaliyo toba sobuamo. Kuanzia saa 4 usiku. Njoo upokee kufunguliwa kupitia nyimbo na sifa. Kwa niaba ya kanisa letu nzima. Ako amone kanisa yetu yonsi. New Life Pentecostal Church. Kanisa yobugi mumuya. Wamealikwa wote. Baliga niwe bonsi. Wamealikwa wote. Baliga niwe bonsi. Usikose. Garnet